Nyt rillata. Tutti grillaa, se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Oi rehelle vastaus. Tutti grillaa, se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Nyt rillata. Tällainen se toimii. Tutti grillaa, se grillaa, grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Oi rehelle vastaus. Tutti grillaa, se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Nyt rillata. Tällainen se toimii. Tutti Grillaamista. Grillaamista. Grillaa. Se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Nyt rillata. Tutti grillaa. Se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Nyt rillata. Tutti grillaa. Se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Oi rehelle vastaus. Tutti grillaa. Se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Nyt rillata. Tällainen se toimii. Tutti grillaa. Se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Oi rehelle vastaus. Tutti grillaa. Se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Nyt rillata. Tällainen se toimii. Tutti grillaa. Se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Oi rehelle vastaus. Tutti grillaa. Se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatian Makkarat. Nyt rillata. Tällainen se toimii. Kiitos.